Eko rega kam tangwi rang maya ni bagwi. Hingke puja swkang mana mana hingke obo maya. Hingke block o bo thangkha chwng, block o thangwi kasa puja swkang rang manai mana hingke obo maya. Tabuk eko Lokhi puja laikha, Kali puja sokpai tongkha, tabuk porjonto rang puja phan maya ni bagwi chwng lama kasuna nang thangkha. Hingke tamo wngwi hingke chini bo nogo osubida wngmani bagwi chini bo chwrai khlai tongma ba, abo bagwi chwng lama kasuna nango. Hingke chwng gorib borok tamno chana sa, chwngle kam khai khai se din mujuri chanai ba, chwngle kam se ma tang, kam tangwi se rang maya hingke chwng tei tam khaina sa. Opra maya, rega bo maya tabuk. Block o thang samani tam sajak block? Block o samani khe puja swkang rang mana hinso. Norok chinta tangdi, puja swkang rang dawi rinai. Norok rang mang sabla hin sajak hingke chwng aboni naising tongkha chwng. Hingke puja swkang no rang mankha hin. Hingke puja laikha, Durga puja laikha, Lokhi puja laikha, tabuk Kali puja sokpai tongkha, tabuk porjonto se rang maya kho. Hingke sungwi naio rang da hapkha, hapsa hapya kho, ADC o rang se kwrwi hingke. Dorkar khe 5 mas phano ma tongnai kho, oborok le kok ya ta, hingke chwng lama kasuna. Tabuk khe chwng je kam khemani rang maya ma khe chini bisi khe Horimongol bisi, 47 Ambasa bisi Horimongol, chini oro tongo 10ta para, chwng obo kam khaimani payment manya kho, oboni bagwi chwng tini gari kasogo. Bwswk din wngkha maya? Bwswk din tini, mono chwng rang mai thaima khe chwng 20 din ni manthai. Tabuk phano manya. Khe ata khe tongo 40 order. Hingke tabuk norok o lama rok le bwswk jora twi tei kasui tongnai mantwi khe? Omo chwng jahate joto suk chwng manya successful khaiya porjonto chwng kasui tongnai. Hingke sabo phaikha hingke norok mannai? Chwng obo BDO saheb song phaina nangnai. Borok phaikha hingke norok o lama kasumani rosai rinai ta? Tabuk jora tei sab sab phaikha? Tabuk jora tei motamoti phai tongo, phainani tei borok tongo, phai tongo. Kaibono phaiya kho. Sorkar hoite spo phaiya? Sorkar hoite kaibono phaiya kho. Police phaiya, police rok kisa phai tongo. আমরার পথঅবরোধ, আমরা একজন সাধারণ ব্যবসায়ী, হাটরা বাজার কইরা খাই, ঠিক আছে? তার পাশাপাশি যেমন আমরা সকাল বাইরে এলাম, আইয়া দেখি বন্ধ। কি কারণে? তারা রেগার টাকা দেয় না 40 দিনের, ঠিক আছে? তো 40 দিনের টাকা দেয় না, স্বাভাবিক ন্যায্য দাবি, আমরা ওই দাবি মাইন্না আমরা রাস্তায় দাঁড়াইছি। ও তারারে ফোন করছে সকালে, হয়তো সলিউশন হইতো অতক্ষণে, তারা ঠিক 10টা বাজে, 11টা বাজে তারা আইছে, কারণ অফিসে সই করে আইছে। কারণ এরা সই করলে বেতন পাইবো, আমরা তো আর বেতন পাইতাম না, আমরা পেটে খাইয়া মরি। মানে আমরা কথা হইছে, আমরা রাস্তার মধ্যে দাঁড়াইছি, এরা কেন 11টার সময় আইবো? এত সময় আইতে পারছে না, আইলে তো আমরা বাজার মিশো না। তাহলে আমরা ইচ্ছা, আমরা তো না, এই বাজার বউ ফোলান আছে, বাড়িতে খাওয়ার তো আমরা বাজার থেকে লইব। তারা তো তারা সব সুবিধা ভোগ করে আইতাছে, কেন তারা সকালে আইলো না? সকালে তো আমরা বাজার করতে পারি। এর পাশাপাশি আমরা চাই আমরারও ব্যবস্থা করে দেখেন। আপনার দাবি কি ওখানে? হ্যাঁ, আমরা দাবি তাই না, লেট করে যেহেতু আইসা আরো রাস্তা বলতে, তাই আমরারও ইয়ে দেখ, তাদেরও দেখ তারা। Kisa late wngo. Ha, kisa late wngo, abo kisa technical matter tongmano, fund ni matter tongmano. Kintu rang to norok man ble. Tabuk khai de, ang kok buji di. 3 din norok naising di. 3 din pore ni hangke norok kisa block khaina ba ang nono mana khaiya. Abono chwng naising tong kha ble. Mem phaikhe chwng yakarnai hinwi yakar di hinmani chwng nini jobab nainani hinwi se chwng tabuk oro jobab tong ma kha ble. Man kha ble. 3 din nainai khe chwng tabuk. Ar jodi nong no khna di. Jodi osubida wngkha hwnkhe norok ang bai khna di. Norok jephuru phano ano oro thanani, jephuru phano ang block o phainani norok ang bai phai kok sai mano. Osubida wngkhai norok ang bai susto bhabe ang bai kok salai mano. Buji kha da, mo to tini susto bhabe wnglai mankha je. Lama block khaiwi nahala. Obo hai khaiya khe songsodhon simi ya. Norok no ang block ri talango. Ang tabuk bo nong bwskango phone khaio, buji kha da, borok sao. Phainai sapta 3 din naising di, hapthang ano rang already Mongolbar ni bisingo. Mongolbar. 3 din to bondo, khwna bo bondo, roibar bo bondo, sombar bondo, hingke mongolbar. Thik ase? Tarpore bung yang hingkai norok tensa asuk. Thik ase? Mongolbar ni bisingo jesphano rang hamo nangnai. Mongolbar ni bisingo jodi wngkha khe, erpore norok. Age to already sir to koya dise. Goira phira. Mongolbar obdi to koya dise. Madam, ako na buji kha bongni bong bwkha kisa wngkha wngkha. Thik ase, kok kore. Abo yakarwi do. Abo na madam.